Tala flava o tala lau li tiopolensia mo le nei sa TOFI. Ua toe tuualo i ai nei le fautasi o le tolotolo ta mauli mai sa le lolonga. I lona alo i le aso lulo le vai aso nei. E mana tua lava le fautasi o le tolotolo ta mauli mai sa le lolonga i le ulua i taimine tau vai. I tu unga fautasi ma manu malo ai, peitai. O le sauninga alo ia len faalau i loa le Channel Production. Ma moli mawina le fiafe o Samoa le lololangi mai sa le lolonga i savai. E au fiai male lango a le fionga le tofi o le tu malo ai o le whaafenga inga na awai i le sauninga whaapitoa e talo si ai le saunga le mu fi le mu al manui o le tāpenanga le au waa mo le tu unga fautasi o le sisi ngā fua a Samoa lua o lua ono. E lua ofisa whaasala lau i lunga o sota inga telva vawe toe vala awai le sfreilo le vai e sonei a la mata upu i le whaamasinonga whaaitu malo i mulinu. Ina ua talo sangai nei le loia a le maotovi inga i Australia. Le sunga whai malo matu mua Matthew le misio. E whaale au ngā mo lianga whaasanga i le maotovi inga i ana ia. E tole a foa sai a tole a foa. Ma ainu u ilinga noa sa vai inaia. Mai le whaamasinonga le vai asunei mali iputia mai le tala taupa anga le tala mua media. O le talo sanga whai malo matu mua nāfua i le talo sanga asiata pio vauliko e whao ngāw sota inga tele vave e fe sota i mai ai i le taimi o le whaamsinonga. O asiata pio e whaafoe mai lana leitio i New Zealand e ana le polkalame o le tauta iai peitai. Watu i le sfraile e whaafofonga i le whaamasino i talo sanga i tu e lua e pei o le mana onga o le tu te e whaalea o ngā le molianga ma le talo sanga le tu tangi e whao ngā sota inga tele vave tala noa mai ai i le taimi o le lato mta upu. O le whao o ato le University o Idaho i Amerika, mō Savai, o le amoli mawina il whai ungol vai o sonei le sfraile mua me lua ono. Ma wha mawina ile nā fo ila sanga i tala wha asolo pito le motu, ai o le au nanga le Pathway Connection i lo tātou tunu. E lua afio anga i upolu nei wo o atu iai lea au nanga, e pe on whaalau i loa ai i lo tua nuu ma whale a siu. O le safaraile nei, e whaau o toi i le afio anga o sapapali i, o le whaalau i loa o le au nanga, o wala au li ai so se mātua, mai whanau talavou, i mātua mtangata mātutua, o lo o iei pel whanau nau ta inga e su e mawhia maua tūlanga tau a onga. O ta ua le pulengo le Pathway Connection i Samoa, o tau la moile fionga fui mono pa ungata makirita. O le aunga lava o le porkalamele nei ia o atu le University nuu mai tu malo i Samoa. O le safraile nei e saini ai le malia ngaloa ia i le fioanga leo sa pali i. E whai le ofisa o lana fono whaavai mo le amatanga o le Pathway Connection e so tanga i le BYU Hawaii o le Idaho University e whaatino umamata upu lunga o sota inga telewa vave mai o le atu whātua i fo i ma computers mō tangata ua mai ona le sitala mo le a onga. E wholaua tuai le maatelenga ua lofa mo a sau savai i le whai unga o le vai aso nei. O le wha moe moe tau nu i le wafu i a sau ma wha mautua i ina mo le vai aso fau. O le isi le vaenga o le polkalame wha awa o le ainga wholau o Samoa. Ua whaitau sanga o wha ngā solo ia o ngā manu ai oi tū malo. Na ia amata atu na maua se malamlama anga o whana ua onga. I le tā ua o le sio manga e maisi o le wha tā ua o le Sami. O le whapaanga le Blue Nature Alliance Guardians Program. Male malo New Zealand ai o le Conservation International. E amata le aso lua o le vai asa fo i a fio anga e au fia ia sau. Manu ula tāne mo a onga mwhala putuputonga. O le au waa o whalawai i a tamaita i e au fia i malona kapiteni. Ua toi whamausali atili ei neiso o tanga o Samoa. Ma le tunu o Austria. E ala i le talia alo i ai nei e lana fionga i le amo malu le malo tutu o tasi o Samoa. Tui maleli i whanau wa ale to so alau vi le lua. O no tusi tō finga. O le ambasa fau le fionga Elizabeth Kwekla. O le sauninga sa whaia i le ofiso le au le malo i vailele. Pe ta il whapaanga le nei e Samoa ma Austria. Talu mai le awhiva se lau i valua. E so o tanga ala mea whai i le li o malo Europa ma le li o malo au whaatasi. O le ampasa malo na tō finga e whamotui au se talia. Mo ona tiute lo tātou i tūlangi il Pasifika. E ala i le langolango alo nā tunu o i Green Projects. Po atina e whai e whetau i ma le nei vai tau e au fiai. Le whaasao ma le malosi whaafowina
o whaingai tū mawai whaatoanga mtonga vau ma le tausia whaatontonu o le si o manga. O leo o mai o le ampasa fau o Austria i Samoa o se tasi fo ilea o wha malo si au le sotanga wa iei nei malo e lua ai o awa noa mo le anga e iluma o te lelo na taimi o ngā lue wha alvao malo i lona atunuu ma isi malo e au fia i Britania, New Yorka e Intia ma Albania. O Austria, e le taulotoa inga o malo Europa, si o mia e malo i longa e peo si Amani, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Slovenia, Italia, Switzerland ma isi e tunu. O la wiloa Austria i ona talaanga. Ai maise o vaenga mapu e pu e o le tunu uma tumaunga so tanga tuai. Ia tunu utua oi. O lana ampasa il Pasifika ma Samoa. O tali aloa i ai nei lana fionga i le ao le malo i le vai sunai. Tala nā lau li tio potensial nei o TOFI manuia taulmanga o tutoe.